Hello, muntina viewers ho jouse nabonchauvin kalemna chibai kahin pe kit uvin. Tunia hi video masa hoa kona comments hung um hoa kona video ihin semson diu ahin. Tunia isei diu chu ahile, mi khat in hitin aseiyin, amin vang kahin tahdoh lou ding ahin. Ahin, athusei hi mi jouse dinga iboinau khat ahi jeh a jong chu sei ding kanom in ahi. Phat masa chun Kaose hi achi in aumpoi. Apupa khanga patna hung kipe sonson a, hitabanga chu achi abo thisan mongmonga umlou ahi, alineage a aumpoi ti thu kana seina hile objection ijat ham khat mu theina umin ahi. Ahipoi, Kaose hi achi abo mongmong, thisan mongmonga um ahi, kahe e, tia hi comment um ahin. Hiti ahi jeh chun, hiche hithei ham, hithei lou ham ti pa hi ina sei diu kanom in ahi. Hijeh a chu hiche topic hi topic nom mama ahin, nahon jong nahet dan, nangai dan u comment section a hin peuvin lang, ken jong tua hi neova patna Kaose thu hung kisei jing ho le, houlimna ho le, tehse ho houlimna ho a kona hung kihedoh ho, kana chin jing ho chu ban neicha kahin sei ding ahin. Ahile amasapen dingin Kaose hina ana sei ute. Kaose ho hin amaho nature mongmong in mi atom thei uvin ahi. Mi chu ipi ti atom jiu ham iti ahile, amaho akao u chu lhagao tobang mu theilou pen chu mi khat avetda ham khat, ahilouleh a-ochat ham khat, athangset ham khat koma chu gache a, ama chu apumpi a akao chun agavel ji. Avel tengle chun ama chu ngol khunkhun ji a, dammona nasatah nei dan a hitabanga chu um ji ahi. Hiche chu kaotom ati jiuvin ahi. Ahile hiche tobang ho hi i alo jiu ham tile, kaotom ahi ahetdoh teng ule hin, amaho hin atom laitah ahi tengle khun, hitabanga anat laitah, a symptoms le a signs ho um laitah le khun, amahon ipi abol uvem tile, kangkal hi ana khu jiuvin ahi. Hiti chu ana man jiuvin, thudoh ana nei jiuvin ahi. Hiche chu khat ahin, chule, kaovin atom laitah ahi ati teng ule hin, bahche ho ahilouleh chem ho ham khat hin asam atanpeh jiuvin. Hiti chun asam atanpeh jiuvin, ahinla asam chu akaopa, atompa, atomnu a joh chu ana kitan jin. Hiti chun ache bal heng lhungpeh jiuvin. Achalsam ho jong chu hui lang lang ham kalah la ana chepeh jiuvin. Hitabang chun melse tahtah ana chepeh jiuvin. Hitia chu ahum kha uva ahile, ama sam chu saotah hijong, saotah kitan lha hijongle, ana imacha apop ji pon, akitan ji pon, akaonu joh, akaopa joh, sam joh chu akitan dan dan a, hitabanga chu ana kitan ji ahi, ti pa hi tahsanna ahin, chule, kaovin abol laitah le hin, thudoh jong anei thei jiuvin ahi. Hiche kao amatna diuva hin, belche a khun, atolang a khun, belche a khun, mei-am chena ding, thil matna ding um ve to. Hiche a khun, hoina khopi teni hi, achap jiu, akeng khopi teni, achap jiuvin, hachap in chap jiuvin, hiche pet le khun, thudoh adong jiuvin ahi. Hiti chun Kaose ho chu, hitabang chun, ana treat jiuvin ahi. Ti chu, kaneo laiya patna, thuthang le keiman, dammo ho, ana bolna ho, kana het chu, aumin ahi. Ahinla tukhonunga hi hitabang na kitong thil kibol ho chu inung vetna study inung bol ahile angol hoi dan chu mudoh theina umin ahi. Ipi jeh ham itile mi khat nasatah a dammo laitah a, khohet theilou liuva adammo laitah a, hitabanga mipi kibom lenglungin hitabanga pressure kipe a, atahsa kisunna be a, chule kangkal pouva kitum a, plier pouva kichep a, belche pouva kichep a, hitabanga torture kibol chu alungthim chu asuh ngol cheh dingin hichea chu anop nop asei nge hiding ham. Hichea chu ama ngol khunkhun, mot khunkhun nge hiding ham. Adammo khat chu mentally a sound lou, emotionally a sound lou, chule physically a sound lou, achao laitah ahi jeh a chu hitabanga chu ngol khunkhun ji ahin ahi. Hichena bana chu eihon tahsanna belief khat inei jeh uva chu, hitabang tahsanna ginchatna inei jeh uva chu, Satan in itahsanna diu lampi chu ahol kitna, hung pansah kit ji a, abese ahin bol kit ji ahi bouvin ahi. Hijeh a chu, hiti Kaose tahsan theina diuva Satan kichepna khat ahin ahi. Adeh den masang deu ipi ipu te ho, inu ipa te ho phat chun, gollhang ho jong hin nungah amo helhel ngam lou ahin, chule achapau chu aji nei ding tengle aneite khalkhal ana ti jiuvin ahi. Ipi jeh a aneite, ahilouleh apute, chanute ho chu ana ti jiu ham iti ahile, amaho chu ahetchen u ahin. Akiseite hilou, Kaose hilou, abuh hilou ahi jeh a chu, athengsel uve ti ahet jeh uva chu, hitia chu aneite ana ti khalkhal jiu ahin, Midang ho chu ahile, ahet chen lou u, ajou khat le kaose khat toh, kiseite khat toh, kichen kha le akhang chu, hita chu buh den ding ahi jeh a chu, nasatah chu hi chihtheina ana nei u ahi. Hiti ahi jeh a chu, akicheng khate vang lah chu, akhang akhang a hita chu, ana kicheng to, ana kicheng to jing u ahi na hi. Ahin vang tu khang a vang hin, deilhen theina nasatah in aum tan, mi chom chom cross culture, nasatah in intermarriage hi nasatah in aum tan ahi. Hiti ahi jeh chun, tu khang hin mite ho hin superstition dalha in rationalism lang hin nasatah in ichepi tauvin ahi. Hiti ahi jeh chun, koima atheng le atheng lou jong hi tulai hi akikhol tapon ahi. Ahin vang ateh lang jep ho vang chu hiti lang hi nasatah in conscious ahi nalai uvin, agel khoh lheh jeng nalai uvin ahi. Chule keima jeng tah jong kagollhan til lai ho chan gei in jong kaose le kaose lou hetna ho hi nasatah in study ana kibol nalai in ahi. Numei khat chu iti kaose ahi het thei ding ham iti ahile, jan ito khom sotpi ahile, ama chu ahoi cheh cheh in. Chule chalpang le chalpang suhtuai ta khu ivet nai le amit atung kei e ti ho vel ho na hi ana um in. Jan asot chan a mel hoi cheh cheh hung hi a la vang chu, hiche vang chu dei lheh jong le chun nanungsun ding tina ahi. Chule kaose khat in nadeichatna nakichenpi lou va ahile, nangin ji dang nanei a jongle nacha dam thei mong mong lou, cha nanei le hiche nacha chu avop lai a, atha ji, apelih ji, ahilou le ipi ham, engsetna nei jeh a chu najinu jong chu atha thei, atom thei, hitabang a chu tahsanna hi ana kinei in ahi. Hiti jeh a chu kaose kisuhkhahpi ding, kaose numei hel khah ding, kaose pasal khat toh kingai khah ding ti ho hi mi ho hin nasatah a kichatna ana nei u ahi. Hitabang kivenna ding ho chun mi ho hin kaose hi ipi ti kiven doh ding ham ti hi thil jat chom chom, technique jat chom chom jong ana jang jiuvin ahi. Abang chun songko hi a in mai uva kaose venna dingin songko kang khu atu jiuvin ahi. Chule songko nao ho khu anoi pan uvin, tongkham chung hoa, touna chung hoa khun aloi jiuvin ahile. Hiche chu ipi bol a bol ham itile, hiche tongkham a chu kaose ahung tou kha le ato thah ding, ato thah sah ding, tou thei lou ding ti ho na. Chule nat jalou ho jong khu, nat jalou iti ho jong khu, hiche ho jong khu namse asa ve ti ho vel ho hi ana kisei in. Chule kao mat a um ahi jongle, hitabang a chu kaose mat a um a jongle, sasan jun kiti ho jong khu ana hol jiuvin, donsah jiuvin, hiti ho hi kaose na theh ne ti ho tabang ho hi ana kija jin ahi. Chule numei khat le pasal khat chu, khat penpen chu kaose toh akichen ta ahile, itabang condition a um am ti ho jong hi aum nalai in. Pasal chu kaose numei khat toh akichen kha ahile, abilha hap alut lut na ahile, ama chu kaose akisuh ji tai ti ho jong aum in. Abilha hap iti ahile, tulai khangdong hon nahet talou maithei u hin. Bilha hap kiti chu masanga chu bi a in kisa ji ahin, hichea bi ahung val doh pa khu, in kisahna bi ahung val, tun tin val doh jong aum jin, veranda lang ahilou le kunjih lang ho, chuteng tah le tom lang ho ahin, aval doh um jin ahi. Hiche aval doh pen khu bilha hap kiti ji ahin. Hiche bilha hap alut lut na ahile, bilha hap alut lut na ahile, pasal pa chu kao ahi ji tai, atiuvin. Hichu ipi seina ham tia kadoh gil ahile, pasal le numei, pasal pan sex anei pipi a khu, tina ahi dan ahin. Hia chu jummo na sei louva chu sex anei pet pet hun a khu, first time a khu hi jeng ding dan a chu kisei ahin. Numei chu iti teng le hi ding ham iti ahile, numei chu pasal pa toh chun cha anei a, numei ahile hi nailou ding, pasal anei nei a pat a khu numei nu chu kao kisuh ding, kao hi ding ti hin, keima het dan thu kasei ahin, nangma ho het dan chu jat chom kit maithei ahin, hijongle keiman kaneo a pat a, mi houlimna le mi nina seipeh dungjuia hitabang ho chu kana chin dan ahin, ipi jongle comment section langa nadei dei in sei uvin lang, hiche thu ho hi tu khang a hon iha jah talou diu ahi jeh a chu tunia houlimna inei u ahin. Hitabang thu ho hi agamkei dungjuia jong chu tahsanna kibang lou jep jep ding ahin. Hijeh a chu, hiche hi kasei khel a jongle, nahet them diu, ajeh chu keima het dan bou kasei ahin. Nangho het dan ho jong chu het nom aum thou ve. Chule kaose ho hina nechal khat kageldoh khat um kit in. Amaho hi akao ho hi thangkip ho pou, daidep ho pou a jong vah lele thei. Ganhing ho pou a jong vah lele thei dan ahiuvin. Lhan khat akileina ahin. Thusim kajah dan khat in. Hitabang chun lhan kileina a chun thangkip khat ham daidep khat ham khat hi agavah lele na ahi. Hichu miho hin ana sukha uvin ahile, hiche mithi umna langa mi khat chu aboi aboi jing dan ahin. Hiti chun lhan langa aga lhei vangvei in ahethem khat chu, tunia koima chan ganhing kiti mong mong tha lou diu ahi, ti hon asei jiuvin ahi. Hiti chun ganhing chu akihing hoi phat chun ami jong chu apha tan ahi, ti ho jong thusim akihe in, ahinlah eyewitness vang chu keima tah in kamu pon ahi. Ahin vang thusim kajah son ahi bouvin ahi. Chule thusim kajah kit khat chu, mi khat nu hin, nupi khat hin, family khat te chu asuboi, asuboi jing, asuna, asuna jingin. Hitabang chun, nikhat ni hi amanu jong chun, hiche te hi chu sotna pat in agingmo in, ahinlah mi chu aman tahtah thei pon, ahinlah nikhat hi ahungin, aleitol a chu anao apomsah in, hiti chun anao apomsah, anao apomsah pet chun ama hin, insunga agalut in, chem asao asao khat agaladoh in, tukal hitan nibol kit diu ham, nibol talou diu ham, hoitah in seichen in. Nibol kit diu ahile katuh tan ding nahi, tia warning apeh a ahile, hichea kon chun apha tauvin ahi, ti thu ho jong kijan ahi. Le thu khat kaja kit in, atah ham ajo ham vang kahepon, mi khat pa hi kaose ahi mong mong chu, kichehsahna ahet jeh u chun, bong ham loi ham vang kahechen chat tapon, hiti chun bong khat chu atomsah uve, ti hin akisei in ahi. Hiti chun ama chu alal dan dan chu, alei ho jong kai neng nu jing ti ho po, thu ho jong hi akijan ahi. Chule adamlou ho jong hi athi kon u le hin, sa le nga ho hin ducha um jin ahi. Hiche tabang condition ahi teng le khun, amahon abese um tai, ati jiuvin, apansa um tai, aducha hi ama hi tapoi. Asa ducha hi akao chu ahitai, ti ho vel hin tahsanna anei uvin ahi. Chule, kaose ho hin mi thisan hi achop thei uve, ti ho tahsanna jong inei uvin. Mi thisan hi akao chun achop chop jing, ipi kinehsah jongle, hiche kao chun athisan hi ajop jop jing. Hiti tabang tahsanna jong chu inei uvin, mi thisan chop thei in jong itahsan uve. Chule tulai nupi abangkim khat in jong asei nalai uvin, nupi naovop min dil khat aki-o teitei ngai e, ti ho vel ho hi asei uvin, hiche chu ipi ham itile, hiche dil a chu oi hi asel ding, hiche chu kaose namse hon aja jep dan uvin asei jiuvin ahi. Hitabang ho thu ho jong hi tukhang in jong akija nalai e, ti ho jong chu kahe in. Chukit le kaose ho thilbol thei khat chu ipi ham itile, kaose ho hin mi alih thei uve, akitin ahi. Mi hon allergy nei a, tahsa bol chet chuna hung um a, thu leng lungsa the thua hung bol teng ahile, o, kaose nalih ahi, kaose nalih ahi, aducha um ahi, tin isei jiuvin ahi. Hiti chun kaolou hon ijan jiuve. Hitabang ho jong chu kaose itahsan dan u ahin. Chujongle ineo lai chun, kei vang kamit tah in kana mu in hiche vang hi, molchung lang ho ivet na ahile, mei hi aleng lah lah jin, hiti chun akibom jiuvin, bang la kithe jal jiuvin. Hiche tabang ho hi kaomei akitin ahi. Kaose ho hi akao u nilhah lang le jan lang dehsat le khun athanom jiuvin, amaho kichep phat ahi, tin chapang ho jong hi pam langa kichem ho khu ahoilut jiuvin, nangho phat ahi tapoi, kaose thil ho phat ahitai, ti dan in tabang chu chapang ho hi khojin chip chap lah ho vel le hin kichep ding ho hi ana phal ji pouvin ahi. Hiti chun, ken jong kamit tah a kana mu chu kaomei ti ho chu ana leng lele ho chu kamu ahi. Ahinlah, ipi hiding ham vang chu tuchan in vang kahe naipon, ahinlah, hiche ho vang chu kaomei ahi ti ho vang chu ken jong kana mu khan ahi. Aban kit le, kahet kit khat jong chu, chule aban kit le kajah kit khat jong chu, kaose ho hin mi atom teng le amaho hi alal jiuvin, hiti chun khohelouvin amaho ana kijam jiuve, ti ho vel ho hi miho seina akijah in, hia chu kaose ho hin mi atom teng le amaho jong lal, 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 abang le atom jou lou u jong um ji dan tabang hin asei jiuvin ahi. Chujongle kaose hi, kaose uchate ho lah hin, atheng khat, kaose ho lah jong atheng khat aume, tin jong asei kit jiuvin. Hia chu kaose chu thisan ahi ahile, thisan ahile, ibola chu atheng um thei ding ham ti jong chu dohna lentah khat chu ahin ahi. Chule paocham toh akisei jing, milai kaose kiti hi ipi kiseina ham ti hi ahe hon hin seiuvin lang, milai kaose kiti hi kaja jingin, ahinlah ipi kiseina ahi chat vang chu kei jong kahepon, khol jong kakhol pon, kalungthima hung um jeh a chu kahin seidoh ahi. Ole tun i point uva hung lut taute. Kaose chu hitabang lom lom chu ahita ahile, tuna idoh diu chu, kaose hi Pathen sem ahidem? Amaho hi mihem hilou ham, ti pa hi dohna kanei nom in ahi. Amaho hi mihem ahi nati ahile Pathen sem ahin, ajeh chu mihem jouse Pathen sem ahi. Ahin kaose chi mong mong Pathen in asem ahi nati ahile, ipi ti hetdoh ding ham? Bible a la akisun poi. Ale amaho hi mihem a sim ding ham, ahilou le Satan chilhah a sim ding ham, hoiche pen category a ikoi diu ham ti chu dohna ahi. Ahin keima mudan in vang, Pathen in mihem asemin, hiche lhagao phalou, Satan kichepna hi mihemte chunga um joh ahi bouvin ahi. Hiche mihemte chunga eihon kaose itahsan dan tobang chan uva, Satan ho, vantil gilou ho chun na ahin toh teng uva ahile, eiho jouse hi lheplhah jiuva, hitobang akilom chat dinga chu na ahin toh jiuva, hichu kaose iti jiu ahi. Itahsan dungjui cheh uva hi Satan hin na atoh a ipui u ahi. Tua hi kaose tahsanna inei jeh uva chu, kaose um ding dol itahsan dungjui chan uva chu, hiche lampia chu ipui u ahin. Tahsan dal a chun um kit talou ding ahi. Tu generation hung che hung che le hiche kaose thusim ho jong hung mang intin, chule kaose kiti ho hung um talou ding ahi. Hia chu itahsan dol dol a hi Satan in mi apui hi. Tuhin thil chom beh khat tahsan kit le chun hitobang chu Satan in abol kit ding ahi. Masangin maltong in atahsan uvin, chang kivoh seh, chang kiden seh le hin, hitobanga chu mi in ho hin maltong chu thisan jah jeng jungin ana kholai leng jin ahi. Hiche ho chu ahou jiuva le mi ho hi ana housa, ana hou tultul jiuvin ahi. Hitobang chun sam kihou lai, maltong tahsan, loltong tahsan, chule gamnupi tahsan, bompu tahsan, siate tahsan, damate tahsan, lhangate tahsan, mulvumate tahsan, thingphungate tahsan, kolkangate tahsan, hiche tobang ho hi tahsanna jat chom chom men ahi. Ahinla, ihet diuva kadei khat chu, tunia eiho society in kaose tahsan bang uva hi midang hon hitobang hi anei kit lou ahi. Ajeh chu sapte ho, English te ho thilha tahsan dan ho jat chom beh kit ahi. Chule Europe ma mi ho khu, ahilou le pangal chilhah ho thilha tahsan dan jat chom jep kit. Chule Indonesia lang ho, Far East lang ho thilha tahsan dan jat chom jep kit. Hitobanga chu itahsan dungjui cheh uva hi traditional a hi Satan in akhang akhang a hi eina lhep mo ahi. Hijeh chu eiho tahsan dan chu kaose tobanga hi itahsan u ahin. Hiche hi kaose kiti hi thil dang ahipon, mihem a pansa ji, hiche kao iti pau chu lhagao bu Satan kichepna anop nop bol ji pa chu ahin ahi. Hijeh chu Lucifer nungjui ho ahi bouvin ahi. Tunia hi kaose khat tia ana thet chu, ana thet hih in, ipi jeh inem itile ama chun Jesu Christa huhhingna lhingsel anei ahile, ama dinga jong chu huhhingna Pathen in huhhing achan theina diuva, achapa Jesu Christa Calvary Cross a thisan mantam tah lhatdoh ahitan ahi. Ahin vang ama chu bong le loi ho banga chi chom beh ahina tia la vang thu chom ahin, mihem ahina nana le huhhingna plan ahin amaho jong hi aum uvin ahi. Hijeh a chu mihem hi kao mong mong, chi chom mong mong a Pathen in asem aumpon ahi. Hiche Pathen in kao mong mong a asem ahina tia ahile, a proof neipen. Ahin vang, Bible perspective ma ivet na ahile, kao kiti hi Pathen in asem pon, mihem hi Pathen in asem jeng ahin, hichea chu kao iti pau lhagao bu pa chu pansa jia natoh ji ahi. Hijeh a chu hiche kao chu na insunga aum ta a jongle, naho family a chu kao chu apansah ta a jongle, hichu Pathen thisan a, Jesu Christa thisan jal a suhtheng thei ahi, ti pa chu kahin phondoh ahi. Mi khat in phone ahin bol in, lungset umtah chu. Ama hin nungah khat adei in, ahinlah hiche nungah nu chu akhosung uva akiseite ahin ahi. Hijeh chun a inkote hin nasatah in ajah dan ahi. Hiche nu toh nakichen ahile, insunga kona jong kanotdoh diu. Insung mi hina mong mong a jong nakisim talou ding. Phunggui kisutna jong najao talou ding. Nei le gou kihopna jong napan talou ding ahi, ti ho chan gei hin gihna anei uvin ahi. Hiti chun ama hi alungboi mama jengin, ahinlah hiche gollhang pa chun phatah a Bible a toh study abol ahile, mihem mong mong a, thisan mong mong a kao hi aumpoi ti chun ama convince na ahin. Ahinlah a insung mite lunggel chu hiche chu ahipon ahi. Hiti jeh chun aman kichensatna kaose kiti hi lhagao gilou pansahna ahibouvin, ami mong mong a, athisan mong mong a, asa mong mong a, hitobanga chu kaose aumpoi ti pa hi aman apom ahivangin a insunga boi tan ahi. Sopite ho, hitobang dinmun a ding jong tampi naum maithei u ahi. Hijongle kaseipeh nom u chu, ana lunglha hih uvin, mite hon avetda kaose a then ho joh chun, amaho joh chu socially depressed ahi tah jeh u chun nangma tilkhou chu angai in ahi. Nang chu amaho dinga hero nahi thei ahi. Hijeh chun tilkhouvin lang, taona manpeh in lang, Pathen thu a hoitah in puiyin hiche tobang chun ahet uva ahile, kaose kiti hi aphunggui a umlou ahi, athisan a umlou ahi. Pathen in mihem jouse kibangchan a asem a, kibangchan a amaho jouse chunga huhhingna khat akoi ahi. Hiche pa chu idopsang diu ahi. Huhhingna khon chu domsang in ti pa chu ichepi diu joh ahin. Hichea mihem a hung pansa hung kichem chu ajat jat a hin vetsah drama hin bol chu koi ham iti ahile, Lucifer, Satan pa nungjui ho jouse, hiche lhagao phalou, lhagao boh ho jouse, hiche ho jouse kichepna hi bouvin ahi. Hiti ahijeh chun sopite ho, lungneo hih in. Kaose hi aumpoi, kaose hi aumpoi. Hijeh chun Pathen nanei a, penthahna nanei a kona chun galjona nanga um ahi, ti pa chu tunia kahin seinom hin tin. Hia chu lunggel dan kibah lou, het dan kibah lou um a jongle kiheto tin, comment section a kipeu hitin. Chule phone a jong kihouto jing thei u ahi. Tunia iseinom u hichan chu hitan tin, seikhel seival ho kingaidam u te, ti pa chu ahin, iseikhel iseival um a jongle mipi ho le Pathen in eingaidam tahen. Hichan chu kaseinom ahin, nabonchauvin video kit a kimuto kit tau hite, kakipah e.